Tikulandireni ku program ya MBC Exclusive ndipo program imene lero tikhale tikucheza ndi nduna zofalitsa nkhani yomwenso ndi mkulu ofalitsa nkhani za boma mdziko muno olemekezeka a Shadrack Namalomba MP. Ndakulandirani mu program anduna. Hayi tithokoze kwambiri ndithu kwambiri. Tikufuneni mafuno abwino amene mwasankhidwa unduna umenewo. Ife tithokoze. Komano kuthokoza kwaukulu tithokoze a president athu a dziko lino, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, chifukwa pali ana ambirimbiri amene ali nawo amene so anakhalanso otha kuti angathe kugwira ntchito imene ku nduna wa kufalitsa uthenga, koma chinakomera iwo kundisankha ineyo. Ndithokoze chifukwa nthawi zina kukhala munthu osathokoza zambiri zonse zimabwera ya. Ndithokoze chifukwa chakuti ndaona ngati ndi mdalitso waukulu kuti Mulungu wayankhula mwa iwowo so nkuvomera ndi kundisankha ine. Ndithokoze kwambiri ndithu. Komanso ndikathokozenso amalawi wonse chifukwa tu mwina izizo za unduna sinakatheka panakakhala kuti amalawi sanasankhe Professor Arthur Peter Mutharika kukhala president wa dziko lino. Ndenso amalawiso tathokoze chifukwa chakusankha bwino, kusankha Professor Arthur Peter Mutharika kukhala president wa dziko lino. Ndi anduna choyamba inu ku nduna umene umatsogolera kwambiri nkhani zofalitsa nkhani zonse za boma. Mwayika ndondomeko zotani kuna kuti amalawi azilandira mauthenga oyenerera komanso mu nthawi yoyikika? Titero kuti masomphenya a president athu His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, masomphenya amenewa aliso mu manifesto achipani, komanso masomphenya amenewaso aliso mu dziko litu mati Malawi 2063. Masomphenya awa kuti dziko lathu lino lidzakhale lakuti aliyense akutengapo gawo, aliyense akutenga gawo kuti dziko lino likhale ndi katundu kamenanso tikhale ndi ndalama, tikhale ndi dzinthu, tisamakhaleso anthu osauka, tichoke ku umphawi, tikhale anthu odzilimbikira, komanso tikachite bwino, tikakhale anthu otino tili ndi katundu tiliso pa ife tokha. Ndiyeno kuti zimenezo zitheke, ife wakundunafe unduna otino timafalitsa mauthenga, komanso njira za mauthengazo kuti nonso zikakhale za makono. Nditayika ndondomeko zabwino, ndondomeko zake nizoti kufuna tikafikire Malawi na aliyenseyo ngakhale kumudzi tikamufikire. Kumeneko pali njira za makono za intaneti zikafikeso kumudzi. Padakali panopa si anthu ambiri amene angamalandire mauthenga kudzera mafoni, ambiri tu mafoni alibe, komanso mafoni akeso mwina ndi aja akalekale aja kuti sangapite mwina mwake ukapanga kapena ma email kapena kuona pa ma Facebook kuti chitika ndi chani, kapena AI kuona so njira zosiyana kuti mene mu mauthenga osiyana kapena kuti afunse pakhaso kuphunzira atu njira zimenezi, kuphunzira za sukulu na zoterozo zimenezo singachitike. Ndife yakunduna kwathu tapatsidwa mphamvu yayikulu yakuti tikakhaleno patsogolo ngati adindo tikaonetsetse kuti uthenga wa kapena mauthenga akuwafikira Malawi ndipo akuwafikira pa nthawi yake, komanso uthenga usakakhale uthenga owanamiza kapena kunama ya tizikafotokozera bwinobwino, komanso ukafika kumene ukafika kumudziko ndi pali njira imene ndafotokozera muja tili ma project amene tikupanga ukuti tikafikira Malawiwo. Kuli masukulu amene tukuyika internet kumeneko, masukulu okwana 2000 tukayika internet kumeneko, komanso kuli malo okwana 1000 amene kaya ndi misika, kaya ndi kuchipatala, kaya ndi mabwalo osiyana monse muja mukakhala internet kuti munthu atha ndithu kungotenga foniyo ndikuona kuti chikuchitika ndi chani, kapenanso kuimba foni kumene ndikumayimba ndikumayankhulana ndi munthu amene akufuna kuyankhula naye. Izi ndi ndondomeko zimene tayika kuti ulendo umene mu 5 years tionetsetse kuti Malawi aliyense akutengapo gawo ndipo mauthenga akumfika, ndipo yeso mauthengawo akutha kuperekaso kwa anthu ena. Mauthengawo oti tikathandizane tonse kuti kakhale dziko labwino lopeza bwino kutsogoloko. Ndiyetu mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika amene amakhazikitsa kukhala mtsogoleri wa dziko lino anakamba kuona kuti amalawi tikuyenera kusintha kaganizidwe kapena kachitidwe ka zinthu kuti dziko lino lipite patsogolo mogwirizana ndi masomphenya amene iwowo ali nawo. Inu nduna wanu mulo wapo bwanji ndipo kwenikweni amatanthauza chani?
tiyambe ndikutanthauza kuti amatanthauza ja ndizoonadi a president athu ananena kuti tisinthe kaganizidwe kathu, tisinthe machitidwe athu a zinthu, tisamaziderere. Anayankhulaponso pa nsonkhano ina wake amanena kuti mumati sizingatheke zimathekatu, kusonyeza kuti kaganizidwe kuti kuziderera kuti sizingatheke, kudzikayikira kuti yayi kuchokera ku opposition kapena kuti kuchokera pamene mavuto akukwera kapena uli kuvutika mwina mwake sungachiteso bwino ndipezeka kuti ukhala pabwino, kusintha kaganizidwe. Ndi ifeyo Amalawi pamene tili pa mavuto azachuma, mavuto akusowa chakudya, ndalama katundu akukwera, zambiri zikutichitikira, uthenga uso ngofunika kwambiri wakuti tikasinthe kudzikayikira, tisakadzikayikire. Dziko linonso titha kulichita bwino kukhala bwino, koma ngofunika tikagwire ntchito. Kuti tigwire ntchito imeneyo pali zimene zimachitika mmenemo. Muona kuti wina akati akagwire ntchito ayi amene ndafiti, akati achite bwino amene ndafiti, iyayi mwana akapitisa mwana ku sukulu, iyayi banja limenelo ku sukulu kwa mwana akapitisa ku sukulu ayiso amene ndotamba, mwana yonso akamakhala kuti ku sukulu akuphunzira bwino umva kuti iyayi mwana amenenso ndotamba. Chilichonse timachimwina mwake mbali inayo zochita bwino, success kapena kuchita bwino, timakuganizira kuti pali mphamvu ina yake ya usatana imene ili pafupi pa zimenezo. Kusintha kaganizidwe, komanso kuganiza kwina kumene kumene anakufotokozera a president athu nkhani yakuti tikalowa mboma, kumene tikalowa mboma kuti tinangasita choka ku opposition, anthu amaganizira kuti kuboma ndiye kuli ndalama, kumene koko ndiye kuti kumakhala ndalama za nkhani zakuti mukakalowa kumeneko muzikapanga zoononga ndalamazo ati chifukwa ndino aboma. Komanso ena amatengerapo gawo popeza kuti ndi president yongwa chipani chawo, ndi amayenda kumayenda m'midzimu kapena m'matauni kumafuna kuopseza anthu kuti ifeyo. Zinthu ngati zimenezo nzimene akunena nkhalidwe oyipawo tisinthe kaganizidwe kuti titha kukakhala kwatumikira anthu ngati mboma, anthu osakhala kuti azizunzika ayi, anthu asamaopsezedwe ayi, komanso osakaononga ndalama kupita kumeneko ndi kukatumikira bwinobwino Amalawi. Izi ndi zina zimene a president amakhala kuti akukhala kufotokoza. Ndi ife yakunduna kwathu ndiyo ndi nkhani yoti ngasife ndi amene timapereka mauthenga ngofuna noti afikire Amalawi ndi kuwauza kuti aona nitu apo kuti tikafike ulendo oti tikakhale dziko lakuti ndi lolemera. Tiyeni tione nkhalidwe umenewo maganizira za umfitiwo, tiyeni tione kuti kodi sima ndi chakudya, kodi akati mwamuna mpamimba ndiye kuti mwamuna pamimba apo sisima, akati mwamuna ndi sima angokhala sima yokha. Tionenso kuti pali zina zimene tingamachite. Ndi ife ndo wathu ndo makafikira Amalawiwo ndikuwauza kuti kudya atu sisima yokha kudya sisima yokha, komanso kulowa mboma susonyeza kuti mudzikaba mmene momo ayi, kapena sukulowa mboma sudi mukanyoza anzanu amene mwapikisana nawo ayi, sudi mukanyoze izizo. Komanso sikuti sakagwire ntchito, tiye ndikagwire ntchito, sikuti zingokhala kudikira kuti ati boma litipatsa chimanga ayi tilandira mwakuti osagwira ntchito. Ifeyo ndi udindo wathu wakupita kwa Malawiwo ndimakafotokozera ubwino wakuti tisinthe kachitidwe kathu, cholinga chake nafenso tidzakhale ngati mayiko ngati mmene kuli ku South Africa kuja, anzathu aku Nairobi akuchita bwino, anzathu aku Rwanda akuchita bwino, ku Singapore kuli mayiko ngati a Singapore. Nafenso ndizotheka nawonso tanali mavuto ngati amenewa, koma anasintha kaganizidwe kawo kachitidwe kawo ka zinthu. Ifeyo ngati akunduna, ifeyo ndeti pamenepo ndeti malowerera tikupita maunduna osiyanasiyana, kaya ndi ku agriculture kumene koko ndi uthenga umenewo, kaya ndi ku health kumene kokonso ndi mauthenga kumeneko mauthengawo ndi amene angasinthe akamva anthu uthenga ndikuona kuti zimene tikupanga zolakwika asintha kachitidwe kawo. Ndi ife tili paliponse pamene pali anthu, paliponse pamene pali maunduna osiyanasiyana kuti tikathandizire kuti tikasinthe maganizidwe awo ndikuwapatsano maganizidwe anyuwani. Mwakambapo inde komano timafuna mufotokoze mwini mwatsatanetsatane nkhani imene ananena profesa yonena kuti sikuti mene asankha anthu maudindo kandi maunduna ndi kuti ndithawi kuti adye inu mungakhuleko zotani pa nkhani imeneyi? Nanga si
ningo uphera somphongo kutsindika ndi mmene taonera chuma cha boma mmene chaonongekera mbuyomu ndi mmene taonera maboma a mbuyomu chifukwa kunena pano tinene chonchi a president athu Professor Arthur Peter Mutharika abwera mwa mtundu wina mosinthika chipani cha DPP chabwera mosinthika si chakalekalenso yani ndiye tikamatengera ndi makhalidwe a mbuyomu mmene muja nthawi imene kunali ati ana adadi matenga manamba plate ana adadi cholinga chake kufuna kuopsezera anthu zimene zozo ayi ulendo uno tikuti ayi ndiye uthenga wakuti tikalowa boma musuka aja iyayi it's not time to eat ndi nthawi yokagwira ntchito ukatumikira Malawi titsimikizire kuti ifeyo ngati akunduna uthenga umene ndiye tikupiteka paliponse tikugwirizananso ndi zimene ananena president athu tikuonjezeranso pamene fapa ndi khalidwe oyipa umenewo cholinga chake chimafuna amanena kuti popeza kuti malo amboma munagwira ntchito anthu tavutika kugwira ntchito kuti tilowe mboma tikaje so pano nthawi yakwana yokudya kodi ukaja pamene tikugona pa filling station udya chani ukaja pamene anthu akugona ndi njala mukadya chani kodi mukaja forex kulibe mukadya chani loko ng'ombe imene ikamakhala kuti yankaka timadikira ng'ombe ija yambe yanene pakayi kenaka nkakawo ndikumakakama koma mukakama nkaka ng'ombe idakali yoti sinjoonda sizingatheke nde mtima woti tikadyewu ndi mtima ndindafotokoza kusintha maganizidwe tisamapange mtima one kuti ukaononga tindigwireni ntchito Amalawi atisankha tikathani ndi mavuto osati tikadye mmene ndina choncho poto suti kapena munthu ndikuti ungathogona ndi njala ku nyumba ukagwira ntchito munthu uyembekezera kuti ulandire kanga chepe moyenera ndi magwiridwe ntchito ako koma osati kumakapakula kumakaba tikati time to eat kapena anthu afuna akadye ndi nthawi yoti afuna adzikaononga mwina umakapanga macontract kumakapanga izi zoononga ngati mapangira maboma ambuyo muja ndefe za maboma ambuyo mutu kuti ayi ife ndi boma la Nyuwani boma la Professor Arthur Peter Mutharika ndi mbiri yakale yapita ife munduna watu ndi kwafotokozera anthu kuti zimenezo zapita ulendo uno ndi wa Nyuwani nkhani soto yogwirizana ndi zomwe mufotokoza pa nkhani yakatangale Professor anafotokozapo sona kuti sakufuna katangale mbomamu unduna wanu muonetsetsa bwanji kuti uthenga umene ukufalikira ponseponse katangale amachitika mu njira zingapo ndipo kuti zimenezo zichitike njira zimenezo pamakhala kuti no kagwidwe ntchito kake kakupangitsa kuti anthu adziba tiyambe chonchi mbomamu mapezeka kuti no pamakhala akuti ndondomeko kuti ukapange license akuza lowani ofesiyo lowaniso ofesiyo mukatuluke mukalowera ofesiyo mukaloweso mukalowe ofesiyo kenaka pakutha pa tsiku upezone kuti palibe chachitika upeza kuti kumene kuja mukuyima pa nzere uja kumaona wautali ndondomeko zakuboma bureaucracy zochedwetsa zinthu komanso corruption yo kapena katangale amabwera pamene no pali njira zoti sizabwino zakuti munthu ukaba kapena ukapanga katangaleyo njirazo palibe okuulula kapena kuti sungagwidwe kuululako ndiye information iyo ndiye mauthengawo ndiye undunawo komanso njira zimene tunena kuti njira zobera zoti zinthu za mandondomeko zake zakuti zotalikitsa kuti anthu no mpaka na amango khala azingozunzika umeneko unduna wake ndendo no communication technology tikabweretse njira zamakono zakuti munthu akafuna kulandira chithandizo kaya kuchipatala asachiro khala pa line nthawi yayitali anthu adzigwiritsa ntchito njira zamakonozi ndikumwina mwake kufikira kuti ya ndibwera nthawi yakuti ndikulemberatu pamenepo umakhala kuti waloweratu pa system paja iya ndizapanga passport yanga upangiratu udzangofikira kutenga mwina tione anthu amene amapita ngati amene amapita kukapanga mavisa ku American embassy umangopita kumene kuja wangofusa mafunso koma zonse umakhala waperekeratu kale ku nyumba njira ngati zimenezozo zimeneno zingathandizenso kuti no kuba katangale asamachitike komanso mauthenga tunenawo information kapena tikanena kuti akuti access to information uthenga uja udziyenda anthu adzitha kufufuza kuti awa apanga chakuti awa apanga chakuti anthu ifeyo nakunduna afe tizikhala kuti noti kapena tinena kuti anthu osamene magwira nawo ntchito akhale ndi maufulu otatha kumafufuza ataso kumalemba zimenezo inu ma journalist amene muzitha kumalemba
komano kumapezeka kuti ngati tili ndi environment kapena kuti machitidwe kuti anthu olemba onso ali ndi mantha oti sangathe kulemba, corruption imachitika. Komanso ngatinso tilibe njira zabwino zoti anthu uthenga ukafikire bwino, corruption imachitika. Ndiye ife tigwirizane nawo ndi president kuti mboma si nthawi yokapanga katangale, ndipo katangale akathe kuti athe ife tikhala titengapo gawo lalikulu ngati unduna ofalitsa mauthenga. Tidzifalitsa mauthengawo akuti awo mmene akuonekeramo awo mmene adalowa mbomamo ngati analowa mboma adali galimoto imodzi, koma pano ali magalimoto 10. Azitenga kuti ndi information yomene azitenga kuti ndi anthu adzilemba. Tikamatero tikamafunsana mafunso ngati amenewa kumayankhulana chonchi muone mupeza kuti anthu asiya kuba chifukwa chani? Information tikugawana bwino. Ndiye ife titengapo mbali pa nkhani ngati imeneyo. Mukuonera program ya MBC Exclusive, ndipo program imeneyi tikucheza ndi Shadrack Namalomba omwe ndi nduna ya zofalitsa nkhani komanso omwe amayankhulira malo maboma kuno ku Malawi. Ndiye popitiza program yathu anduna nkhani ina yaikulu imene yatuluka masiku apitawa, nkhani yokhudzana ndi misonkho ku nyumba ya malamulo. Nduna za chuma anafotokozapo kuti tikhali tikusuntha kapena kukonzanso ndondomeko ya misonkho makamaka mokhudzana ndi anthu amene amapeza ku gawo lalikulu kuposa anthu ena amene amapeza magawo ang'ono. Koma nkhani imeneyi sikuti anthu amalawi ayilandira bwinobwino, akudandaula kuna kuti kodi mukakweza misonkho imeneyi ife tikuvutika kale, ndiye zikhala bwanji? Tatifotokozereni kuti kodi zimenezi munaganiza bwanji kuboma? Ndizoona kuti di amalawi ena akudandaula kuti ayi misonkhoyi khangati yaonjeza malomoti tinakakhala ndipo opumira. Tipaganiza kuti pamene boma lijalapita tikhala mpopumira, koma taonani nangaso mukhangati mukutipsinja. Tikumva maganizo amenewo ndipo tikumva kulirapo, koma timafuna kuti pamene tikulira chonchi tionenso kuti mwina kulira kumene tikulira pano tinakapanda kupanga zimene tapangazi, kulira kwake kunakakhala koyipa kwambiri, koopsa kwambiri. Mwinaso kufa kumene osati kulira. Ukamalira ndi kuti uli moyo, koma ukakhala kuti munthu weno ukupita kwa kufa suliranso ayi, munthu wokufa saliranso ayi, mwina tinakafa ndipo mwayi wodzalirapo unakakhala palibe. Ndikuyankhula izi chifukwa chani? Dziko linotu lawonongeka kwambiri. Tikunena pano mmene tunenamo tikuchokera kuti mafuta anthu magona pa filling station, timapita ukavota tumachokera pa filling station. Tikunena pano chakudya pa nthawi makavota ija chinali thumba 90,000. Tikunena pano kuti ungapeze ndalama yakunja amene amapanga ma business awa omakagula magalimoto pano adasiya kalekale ukapanga kukagula magalimoto, ndalama ikumachita kusowa. Katundu amene kukwera mtengo anthu makanika kuti angagule sopo amene shuga amene kumayiro sowa anthu shuga amakakhala pa laini kuti akapeze shuga. Mavuto amenewa ndi mavuto amene bomamu amalawi amene kuti tikuthana ndi boma ili ndikubweretsa boma la DPP. Titana nalo bwanji mavuto amenewa? Tisankhe chipani cha DPP, ndipo anasankhadi chipani cha DPP ndi Profesa Thapita Muthalika. Funsono limene tikumafunsana toka tonse amalawi tidzifunsana kuti mavuto amenewa tingathane nawo bwanji. Ndiye kuthana nawo mavuto amenewa njira zake zimakhala zambiri, koma tingotenga njira ziwiri. Njira ziwiri nzoti pamene tikuti boma lija laononga zinthu, kuononga tikunena kuja sikwa mafuta kokhakoto, loko ndalama zimene amagwiritsa ntchito anthu timaona nthawi imeneyi. Kumapeza kuti ku State House anthu mapita umene umakalandira ma 50,000. Timasangalala maona kuti anthu aja kulandira ndalama bora analandira 50,000. Osafunsana mafunso kuti ndalama zimenezi kuti akuzitenga kuti ku State House iko akuzitenga kuti ndalamazi. Pano pamene talowa mbomamo chimene tapeza mmenemo ndi chakuti ndalama zija zaonongeka zambiri. Ndalama zimene zidakakhala zokuti kumene koko zigwira ntchito miyezi 12 zagwira ntchito miyezi 5 yokha. Kusonyeza kuti a president amene abwera a Profesa Thapita Muthalika ku State House iko alibe ndalama ina iliyonse atangagwirira ntchito. Koma ta president tasankha kuti akagwire ntchito, koma akafika kumene kuja akapezeka kuti mumpotomo kapena muntangamo ufa mulibemo, sangaphike nsima kuphikira Malawi.
chifukwa choti ufa mutangamo amalizamo anzathu aja. Ufa umene akakhalapo mwina miyezi 12 amaliza kale miyezi 5. Ndifunso nkumanena kuti nditi tani. Ndi pakuti titanipo koyambirira nkuti yayi inu akuboma mumakonda kuyendayenda kwambiri kupanga ma meeting zimenezo a president nkunena kuti siyani. Inu mumakonda mapita kunja umakwera ndege nkunena kuti siyani zimenezo musakwerenso. Inuyo mumakhala mumagula katundu wakunja, mukamagula katundu yo mmenenso muli katangaleso mmenemo muli ma bribes mmenemo kuonjezera mitengo. Nda president akuti zimenezo siyani. Iyayi mwakhala mukulemba na anthu mbuyo munde kwalembedwa anthu kwalembedwa sikutena kuti kumulemba munthu ntchito ndikolakwika yayi, koma kalembedwe kake kwakuti no kulemba munthu kulemba anthu ochuluka kumapeto kumbali yakupita kutupita kuzisankho munthu nde kutho mafunsafunso kuti timalemba achipani kuti no akakhale mbomamo tikamati tutuluka tasiye nchipani tasiye mbomamo. Anthu amene timalemba kuti akagwire ntchito yanji kupeza one kuti ma establishments kulibe kungoalemba anthu ochuluka. Pamene alemba anthu ochulukapo ndalama ndiye kuti zikufunikanso kuti alipire anthu amene aja. Ndalama zake tikazitenga kuti ndiye pamene ponso mapezekaso ena nkhalidwe oyipa tsiku lakuti mawa tukavota ndi pamene akuapanga promote. Tekeze kampani ya anthu yakuja kampani ya boma ya anthu mwina 100 anthu 90 kuapanga promote usiku umene woti mawa tukavota. Kuti zimakhala choncho ayi kuononga kusakaza. Ndi dziko lino lasakazidwa ndi chifukwa chake a president anena kuti tikonze mbali ya kusakazayi tiyimike osalemba naso zintchito osagulaso katundu osayendayenda. Ndiye tikatero ndalama zimene zija tithandizikirani ukagula ufa uja tikayike mumtanga muja. Ndiye umaonanso kuti kodiso pano ineyo kodi ndalama zija zimabwera bwanji. Ndalama kumdziko pali ngati pa nyumba kuti ubweretse ndalama pa nyumba uyenera ukagwire ntchito kapena ukalime kapena wina wake akupatse kapena ukakongole. Ndiye mbuyomu zimachitika nzokuti ndalama zimene zimachokera ku misonkhozo zimakhalanso zochepa. Ndiye chimene chimachitika amangopita makabwereka ku mabanki. Tunena pano pali zingongole zambiri zakuti kuti no kuti ndalama zimene zibwezedwe lokuti tigulise china chilichonse m'Malawi kugulisa chilichonse tikabweze ngongole lokuzovala zathuzi kutivula kuti tikhalano tingokhala abantu tikakanika kubweza ndalama zimenezo chifukwa ndalamazo zachuluka kwambiri kuposa chuma chimene tonsefe tinacho mdzikomo. Ndiye funso nkumati kuti titabwereka ndalamazi tapita nazo kuti popeza kuti timayembekeza kuti kazibwereka zikhala mdzikomo muno tizigwisa ntchito muno mupeza kuti zinthu zija timadya ndalama zija kumangoononga basi kuyenda kunja mene amayendera muja. Ena makagula manyumba awo ku Dubai Kuba. Ndiyeno tikuti tikonze bwanji chumachi mene ndafotokozera muja tikonze uku kogulagulako koma nonso mbali naye kopeza ndalamako kungongoleko sitingakakongoleso ayi zachuluka. Titani ayi chabwino tioneno amene amatithandizira mayiko ena nawonso akudandaula kuti ya maona zachitika pakati yapo dziko lina lake atasinthawo a president umenewo anayenda kuti maprogramu awa tambani mayimakaya anthu adaluza zintchito ndalama zidabwerera nawonso kumene kwali mavuto awo akuti ya ife tionenso mavuto athu sili kuthandizana Malawi ayi. Ndiye kuti njira imeneyo yadukanso. Ndiye tipite pati ndiye tipite no ku misonkho imene inu ndi ine timalipira timapereka tikagula kapena botolo la madzi kuli misonkho kumeneko timapereka. Ndiye kapena tikamagwira ntchito amatipatsa timati salary ija amadula pewa imene pali timapereka. Ndiye no popeza kuti mavuto wachuluka akula kwambiri kuti no tipange bwanji. Ndiye pamene nena kuti yayi mwina mwaketu tiapemphe anthu a Malawi amene amalandira masalary ayambe no kupereka moonjezerako. Koma anthu ake ndi ati anthu onse aliyese Malawi na aliyese ayi. Anthu amene amalandira ndalama zochuluka kwambiri ndi amene apemphedwa kuti aperekeko mochulukirapo kuti tikatseke tikakwirire dzenje limene lija lachitika ndi boma la mbuyo muli. Ndikamanena kuti lachitika ndi boma lambo sikufuna kunena kuti zinena kuti tikufunanso kungopezerapo mwayi othawa
ife udindo wathu wokonza chumachi mu 2014 dakonzanso chuma chimenechi dziko linonse lidawonongeka koma sili kukamba zimene zono kuti apopeza tapeza dziko lowonongeka ndiye atipange mwakulu tikungofuna kufotokoza ndiyeno amene amalandira ndalama zambiriwo apereke misonkho yochuluka ndiye pali opereka amene amalandira zochepa kumene ningathe kunena pano amene amalandira 270,000 salary pa mwezi amene msonkho wake sudasintha ayi komanso amene amalandira ndalama kuchoka pa 270,000 kudzafika pa 150,000 amene misonkho imene akupereka pano ndi yochepa kwambiri kusiyana ndi ulendo uja akumapereka misonkho akumatengano ndalama yochuluka kumapita nayo ku nyumba koma awo amene akulandira 270,000 kumapita kutsogoloko ifeyo ngati kuboma timatenga ngati amene kuti athanso kupereka mwina kupanga sacrifice kuonjezerapo kuti apange titseke mabwenjewa titseke mavuto amene takumana nawo ndiye mwina mwake anthu akamadandaula mwina tuonenso kuti kapena mwina pa 270 po ifeyo tinalakwitsa kuti ino tinayika kuika 270 kapena kuti ambiri 270 mwina mwake tinakaonjezera kupita pa 500 kapena pa 400 koma timaona kuti ambiri amene ali mboma aziphunzitsi kapena kugwira ntchito kuzipatala kapena kuti kaya ku polisi kaya kuti mwina masalari yawo atha umakhala madera ngati 270 300 chakuti salary letu sunena kuti ma allowance yayi kapena kuti ma housing allowance nawo tungokamba za salary yoka atha umakhala amenewo ndi amene wawa asaphinyike kwambiri koma tukamba anthu amene amagwira ntchito amene amalandira ndalama zambiri pala anthu amene akulandira zambiri ma company ma private ena amalandira mwina 10 million ena mpaka na 15 million ena 20 million ena 25 million salary pa mwezi amenewo ndi amene tunena kuti pepani tithandizeni tatengani 40% ya zimene malandira tikabwezewo tikathana ndi mavutowa nditero kunena kwake tikathana ndi mavutowa ineyo ndi chikhulupiriro chonse kuti tidzabweranso kunena kuti Malawi takonza mavuto aja tichepetseni misonkhoyi kuti notsopano mwina titha maperekako pang'ono momverera koma tichepetse mavutowa koma tikazisiya chonchi mmene zililimu palibe mulumali yese apulumuke Malawi muno tonse titheratu ndipo vuto ili ndi chifukwa chake likachitika pamene mapezana kuti aliyense akudandaula kuti kunja kuno katundu wakwera chifukwa chakuti vuto ili sinathani nalo aliyense akudandaula kuti kunja kuno kuli njala chifukwa vuto ili sinathani nalo aliyense umadandaula kuti yayi forex kumalawi kuno kulibe fertilizer sakupezeka katundu kufuna kugula kunja kumakanika kumpeza chifukwa chakuti vuto ili sinalipange ndi nthawi yabwino muchizungu amati you save a stitch in time kusiyana ndi kuti udzakhale ndi ma 9 stitches in future ndi panopa ndi nthawi yake yokonzeratu yolambuliratu nyumbayi ndikukonzeratu kuti tikonze tikadikira kuti tikhale 6 months kutsogoloko ndithudi tonse tidzagwira kukhala ngati kuti taferatu tonse nkhani yake ndi imeneyo kuti mwina mwake Malawi amvetsetse kuti cholinga chake ndi chakuti tithane ndi mavutowa tikathana nawo mavutowa tiyambaso bwino sindifuna ndigwiritse ntchito ati mwambi wakuti chithupsa ife anthu akugwisa kale mwambi adagwisa kale kale koma tungokamba kuti mavuto awa ngofuna tithane nawo pano kuti kutsogoloko tipeze chipulumutso. Anthu nkhani ina imene ili nkamwankamwa ndiyokhudzana ndi kuti kodi taona mbuyo mu maboma akugwiritsa ntchito mabungwe makamaka bungwe ngati la MBC bungwe la Makra kupititsa patsogolo mauthenga andale kugwirizana ndi chipanicho mupereka chitsimikizo chotani kuti ulendo uno chipani cha DPP sichigwiritsa ntchito mabungwe amenewa. Ine mafuna ndi amene kukufunsani kuti tsono ni malolera kugwiritsidwa ntchito kumumalolera ndithu inuyo kugwiritsidwa ntchito ndi andale koma ndiyankhe chonchi popeza mwandifunsa kuti ife kuchokera ku chipani Professor Arthur Mutharika ndiponso anafotokoza ndikumbukira ulendo wina wake tiso ndi press conference ndi MPC anazabwera ndi anafunsa kuti MPC ine ndamene nayankhula kuti MPC so ali pano kuti bwana wadziwe kuti MPC aja abweradi ndi abwana ananena kuti MPC mabwera pano koma atu zimene mumapanga sizabwino inuyo ndinu achinyamata muli ndi tsogolo musamalole kugwiritsidwa ntchito ndi andale nanga taonani zimathekatu ndipo zatheka amati sizimatheka zatheka komanso anthu amene amagwiritsa ntchito MPC amakhala m'maganizo mwa amaganiza kapena Makra amaganiza akayigwiritsa ntchito ndi kuti atha kuwina zisankho komatu mmene zisankho zachitikira mmene zachitikira
zaonetseratu kuti mutha kuwina zisankho opanda kaya MPC, opanda inuyo, opanda abwana aja amene amayankhulira muja, titha kuwina zisankho. Loko adziyankhula titha kuwina zisankho. Andi ichicho chikhaleno chiphunzitso chabwino kwa iwo amene amapanga ndale, komanso kwa inu amene mugwira ntchito, amene akugwiranso ntchito ku MPC, amene sakugwira ntchito ku Makala, kuti tiye tigwireni ntchito yathuyi mmene tiyenera kugwirira, tisalowetsepo ndale. Ndiye ifeyo kuchokera ku nduna wathu, popeza makampani ngati awiri amenewa ali ku nduna kwathu, tionetsetsa kuti noti zipereka uphungu wabwino. Tiyambira ndi kupereka uphungu pa board, akuluakulu amene amasankhidwa ku board, komanso ndi kubweranso kudzafika ku management, chifukwa nthawi zambiri amati kulekerera nkumene kumapangitsa zinthu ngati zimenezi. Umafuna ndithu kuongola mtengo, kuongola mtengo ndi pamene udakali waung'ono. Timalakwitsa mwina timakhala kuti noti mbuyo kumalakwitsa kuongola mtengo tikaona kuti zulakwitsa. Nditi tionetsetsa kuti kumeneko magwira ntchito akumakala ndi ku MPC akugwira ntchito bwino anthu akumeneko. Ndipo ngati pali zochita zinake zolakwika tizizionera tumwa changu. Ineyo ngati minister wa information amene ndasankhidwa ndi responsibility yanga. Ngati zimenezo zikuchitika kumabungwe ngati amenewa ndi kuti olephera ndipo ineyo ndi amene ndingachotsedwe ntchito. Ndiye ineyo sanachotsedwe ntchito ndimagwiritsa ntchito mawu awo. Munthu asanandichotse ntchito, bwana wanga asanandichotse ntchito, akundichotsa ntchito chifukwa cha uyo, ineyo ndi amanda ndichotsa ntchito yoyo kuti ndikamadzichotsedwa kuntanchotsa kale ntchito yoyo. Ndi mmene ndimagwirira ntchito. Ndiye tionetsetsa kuti zimenezo zisachitike, anthu adzigwira ntchito yanu bwino. MPC ikhale yokuti munthu ndi banja lake atha kukhala TV, atha kukhala kapena radio, kukhala pa nyumba ndikumamvera zachitukuko, ndikumamvera kuti kodino dziko lino titukula bwanji, kumamvera kuno kuti iya kuti nditakati business ndipanga bwanji. Mwana uja sukulu atha kumamvera, kumana kuti tikamanena kuti sukulu, tikamanena kuti loko sukulu topangiranso MPC mutokhala ndi programu kuyamba loko standard 1 mpaka form 4, ma program one kuti mukumaphunzitsa anthu pamene panja, ndimakhala pamene panja maphunzira bwino. Munthu azikhala ngati MPC izikhala kuti amakolo ana onse tokhala pamene panja ndikumasangalana. Muli ndi maprogramu abwino, ndikuza kuti MPC ndi maprogramu abwino. Ngati zokonda amayi, tinali ndipo zokonda amayi program posakidwa. Amayi ochuluka kubwera. Ndiyeno tapita meko madzadzifunsa kuti zoona zimachitika zija koma zabwino zili chonchizi ndikumalolera kuti zoyipa zikazichitika osapanga zabwinozi. Zabwino zimene zoti azimayi azikhalira pamodzi, maprogramu ngati amene aja azipita kutsogolo. Koma chimativuta mbuyo zomwe zoti ndale amaganiza kuti tikatenga MPC kutenga Makala ndi kuti tiwina. Ayi, a president athu His Excellency Professor Arthur Mutharika, ife amene makayimira ku MP tatsimikizira kuti sikuti kuwina ndi kuti amakala akuthandizireni, sikuti kuwina kuti MPC athandizirepo. Ndikamayankhula zimenezi ndiperekenso uthenga umene kwa amene amagwira ntchito mu mabungwe aboma, makampani ena, kuli Highscom, kuli kaya osiyanasiyana Ijenko, kaya kuli kaya ndiku Bureau of Standards, ambirimbiri makampani. Sikuti anthu akamagwira kumeneko adzigwira ntchito ndi cholinga chakuti aya tithane ndi awo, koma tithane ndi awo kuti awo asapange chakuti. Iwo adziyang'ana chimene bungwe lawolo linapangidwira kuti likagwire ntchito. Komanso iwo sadziyang'ana ntchito yawo kuti ntchito yanga imene ndalembedwera pano ndipange chani, ndikumagwira ntchito imeneyo. Ndale ngati ufuna kulowa ndale, tuluka mu organization imeneyo, pita kakalowe ku constituency akakulandire ku area uko udzikapanga za ndale kumeneko kumene umapanga za ndale. Komanso ndalezo silimapanga ndale zonyozana zopwetekana, ayi timapanga ndale zakuti tikatumikira Malawi, koma usaphatikize uku nduku. Ndiye kungopempha kuti mwina amene ali ma professionals amene amagwira ntchito osangoti mabungwe a MPC kapena Makala okha, koma wonse kuti asamalitse chimenechi. Kubisala kuchitsamba cha ndale sungapangitse kuti iwe kulandira promotion, ayi sizingakupangitse kuti ntchito yakoyo uzikhalapo pamalopo, ayi gwira ntchito yako bwino mpaka na udzapume pa ntchitopo, udzasiyeso timati legacy kuti nagwira ntchito nali pano ndipo napereka nagwira ntchito kutumikira Malawi. Uthenga wanga ndipanga umenewo.
tipa nkhani yomweyo anduna pali nkhani yokhudzana ndi masecondment amene akhala kuchitika akuluakulu ena amabungu ena mwa mabungu amene mwatchulawo ena asunthidwa apititsidwa kwina kumene mwina upangiri wawo sokhudzana ndi zimenezo ndi anthu akunena kuti koma zimenezi sindale mwina mutha kuyankha kuti chani mwina tisanafike funso lomafunsa kuti ntindale mwina kumafunsa kuti kodi anthuwa adakakhala pomwepa tidakatani anthu ati mafuna akhale pomwepo zoona sindifuna kutchula munthu koma anthuwa mafuna adzipitirirabe kupanga zimenezizo zoti mafotokoza noka kuti ayi amagwiritsa ntchito MPC ngati ndale amagwiritsa ntchito MP makra ngati ndale ndiyeno panopa boma lasintha anthu amenewa timafuna kuti adzipitirira pa mpando omwewo kuti adzipitirizabe kupanga zolakwikazo mwina funso yakhonkomati ayi amalawi adasankha kuti tikasinthe adasankha kudana ndi zimenezo zakuti anthu azikagwiritsidwa ntchito ngati andale ndiye kuti tikonze zimenezo tipange bwanji ndiye pamakhalano ndondomeko yake nditero kuti munthu amene akupanga za ndale wapezeka kuti akupanga za ndale ameneyo mu conditions of service kulibe za ndale imeneyo ndi indiscipline ndipo munthu amene amayitanidwa ku discipline akayitanidwa ku discipline amakapezeka kuti ndi olakwa timatha kulakwa kuja kunchotsa ntchito kumene ndipo anthu akamachotsedwa ntchito chisakhale chachilendo chifukwa choti analakwitsa komanso pamapezeka kuti anthuwo amene muti matransfer kwasuntha uku ukasiya uku pamapezeka kuti pamalopo pakufuna kuti pachitike mwina investigation anthu ajawo adapanga mwina zina zakuba tikunena zija zoononga ndalama ndiye tipanga bwanji ndiye timauza kuti sungamakafufuze munthu wake uja alipo mpacha chifukwa amene amakapereka information amakhalanso mwina maofesala ang'onoang'ono akangoti ayambe kufunsa kumakafikira amene aja bwana uja amaopseza anyamataja kuti inuyo mukangopanga zimenezo ndithana nanu inuyo ndiye wopetsa zimenezo mumadza asuntha kuti apite kwina ndiye pali ena mabweredwe yawo adabwera tinena kuti munthu umayamba ntchito umatha kuyamba uli ofesala tilekeze tingwerekeza ku MPC utha kuyamba ngati kuti iwe journalist reporter cholinga chako mmaganizo mwako manena kuti nanenso ndzakhale MPC director general loko ninuyo mmaganiziranso kuna kuti ndzakhalaso director general ndikugwira bwino ntchito yanga ndiye kumapezeka kuti nokuti kutsogoloku molomoti udzikhala ndi chiyembekezo chimenecho umafika pena pake anthu amabweretsa ndale upeza wana kuti uyu ofesala wa ndale uyu akuntenga ku ndale uyu mwina anali wakuti uyu anali wakuti inuyo amene mwakhala kugwira ntchito imenechi motivation yoti mungapitirire patsogolo kukanika ndi anthu amene ajawa ndale aja ndi amene amabwera ano kudzapanga zimene zoononga zija amabwera kudzaononga ziti zimene zija amene amagwira ntchito akhala kugwira ntchito imenechi amasiya ku Guantanamo akuti ku Guantanamo kuli Guantanamo namakakusiya ndi kumene kuja iwo aja ndikumapitirira kumapanga zimene zija ndiyeno boma ngati la Professor Arthur Peter Mutharika limene lavoteredwa ndi aliyenseyo ndipo cholinga chake sikupanga soti kamene kupanga polizi munthu yayi tufuna tikapereke tikagwire ntchito ndi mmadzaona anthu aja kuti awa ndi awatawo awa anabwera ndi akuti awa anabwera ndi akuti ndiye tikasuta ndikwachotsa kumene palakwika sipananakwiki tikufuna kuti inu amene mukugwira ntchito mmene muja amene ayamba ntchito imakhala munali ndi masomphenya kuti ine mafuna kuti ndidzafike pakuti muyende bwinobwino mukugwira ntchito yanu mokhulupirika mudzafike kumene kuja osati zikatenga anthu ena amene alandale kwina kwake ndikuyika pamenepo nchifukwa chake mapezekaso ndikanjira nthawi ndondomeko nganena kuti kwachotsa amene kuti inuyo mwabweredwana simudabwere bwino munapanga interview ayi simunapanga interview munabwera bwanji upeza kuti anangobwera chifukwa chakuti amene anayika pamenepo ndi abale awo nepotism kapena kuti atamachokera kuti mudzi umodzi kapena kuti ayinda mtundu umodzi kapena yayinda chipani chimodzi ayi ndiye zimene zapakukonza zimene zija momotino popeza munthu anampatsa kale ntchito ena ali pa permanent upanga bwanji komanso akakhala pamenepo ngati mukudziona kuti anabwera ndi chipani chichacho akakhala pamenepo apitirabe kuononga ndiye mauza kuti tamani mwasuntha kaye mukakhale uko kama tikakupatseni zintchito zinayi bwererani kumene munali ena amachokera ku university bwererani mukaphunzitsa ena amachokera kosiyanasiyana bwererani mukagwire kumene kuntchito musamutenge munthu ku university munthu onena kuti amaphunzitsa iyenso kaliya yake nali kuti adzakhale mpaka na adzafike kapena kaya professor kaya mwakuti mukunchosa kumene kuja mukumbweretsawo sadapemphenso kuna kuti apite ku MPC mwangontenga noka ngati akufuna pangana advert alembere akalembera atengedwe bwinobwino ndi imene zimakhalira ndithu ndi apapa sipolakwika paliponse
anthu sasadandaule chifukwa chakunena kuti tikufuna kuti ino anthu amene wasapirira achakweratu kapena boma kuti aluza anthu akanali ngati amene achakwera sadakaluza amene amaluzitsa boma ndi anthu ngati amene amabwera kumene kuti mwambo panga zankhanza mwamba zozunza anthu amene ndi amene amaluzitsa boma ndiye ife sitikufuna zoti boma la Professor Arthur Peter ligwe chifukwa cha anthu ngati amenewo chifukwa chake timanena kuti atamba mwapita pambali kaye tikufuna titumikire amalawi atituma kuti tikatumikire sindingatumikire inu muli pompa amene munagwetsa boma lapita lija. Nkhani ina nduna yofunikira kwambiri taonatu Professor Mutharika akupereka mphamvu kwa Vice President kwatuma kugwira ntchito zina zofunikira za boma pamene papa mukuona kuti pakuyenda bwanji ndipo zithandizira bwanji makamaka kumbali ya yosunga chuma makamaka taona akuti akuatuma Vice President kupita kwayimira maiko akunja kodi President akakhasana ayende dziko lino timasunga ndalama zochuluka bwanji zambiri komanso tiyambe ndikwathokoza President athu His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika menda nene amuja abweratu mosinthika abwera udzatumikira amalawi sana abwere ena atu amathamangira ku mapresident enawo amathamangira kumayenda kunja kufuna ndalama chifukwa president akangoti watuluka apolisi amene amatulukira munja ndiye kuli akugwira ntchito omuthandizira ndiye pali ena anoti no maundo inu nomwe MPC mwena kupita kumeneko mochulukanso kuti no anthu ochuluka kuti mukathandizire kumeneko ndiye ndi ndalama zambiri mwinanso mwina ndalamazo mafika mwina 100 million akangoyenda tsiku limodzi nanga nanji akapita kunja ndi ndalama zochuluka ndiye no pamene a president akunena kuti ya ine sindikuyenda inu avaisi angayendani avaisi aja sangayende ndi security yochuluka chonchicha ndi kupenepo ndalama zija 100 million ndi ndalama yambiri kuti pano tikamange school block 100 million mwina totulusa school block awiri ana amene mophunzira amene momwe ndi kuti ndi ana mwina anokwana mwina mwake 80 olowa ma school block amenewo ndi ndalama zimenezo zikusamalidwa ndiye kuti kutenga pa chimene kuti kusamalitsa chuma kuja kuti samangononga apita aja maenda daily ndiye kuti daily kuononga 100 million ndi ndalama zonena kuti zinakakha kuti tizisamalire ndiye ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika pamene akwatuma a Vice President awo akutuma ma cabinet minister cholinga chake nchakuti ndalama zikasamalidwe tikazisunge ndipo apo pati kwathokoza kwambiri ifeyo nduna wathu ntchito yathu ndiyo tafotokozera Malawi pamene a president sakuyenda sikusonyeza kuti ntchito sikugwirikatu ya panopo pali njira za makono zogwira sikuti pokhapokhapo upite pa meeting ndiye ukaonekere pamenepo ndi pamene pachaso anenanso kuti palibe zomangopita kuma meeting chifukwa mboma mwathumu muli kapena mindset kapena behavior attitude yakuti anthu dzingopanga ma meetings after meetings mene anafotokozera president athu ndizotheka loko bwana kuntuma wang'ono wako pitani kapitani umeneko galimoto imene ayendere kumeneko mwina ikhala yaying'ono inuyo muyenda chigalimoto choti chigwisa ntchito mafuta ochuluka komanso mufuna kuti umeneko mukagone pampando mwina akakuyike ni hotelo yapamwamba kwambiri lumu yapamwamba kwambiri pamene wina uyu angathe kungopita kubwerera tsiku lomwelo atha kupita umeneko mwina ukakhalanso osavutikanso nzambiri ndalama pamene paja tikuzisamalira ndiyeno chachikulu chakuti uthenga umene apereka a president ndikungofuna kusamalira chuma komanso ntchitoyo idzigwirika. Anduna tathokoza kuti muna inafe mu program imene ya MBC Exclusive. Zikomo kwambiri neso ndithokoze kuti no mwandipatsa mpata okuti tikakhalenso limodzi pa tsiku la lero. Koma kwakukulu tithokoze a president Professor Arthur Peter Mutharika. Nanga padakapanda tuliwo kuti sankha ife. Nanga pano nakabwera pano. Nthawi imene ali ku opposition pano sitimabwera ayi. Koma no chifukwa kuti ino waniso amalawiso asankhaso a president yo ndi pamene amalawi asankha president kuti sankha ife tabwera pano tikuthokozeni chifukwa choti mwatitana pano tikhulupiranso kuti utsogoloko tikhala tumabwera pano ndikumayankhulaso ku mtundu wa Malawi tikuwafotokozera zabwino zimene a president athu atikonzera mu dziko muno. Zikomo kwambiri. Pamene ponso ndi pamtsizo pa program yathu ya MBC Exclusive ndipo program imene timacheza ndi nduna yazofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba MP kuchokera kwa ine Kumbukani Phiri mwakoma nonse.
program yapadera ya tikambe kapena kuti speak out. Ndipo kuta kuti munthu wosaziwa za munthu wolumala akaziwe chomwe munthu wolumala amafuna. Example ya inde ku KCN mpaka na balumba na taona. Kuli mlali mwezi. Inde ndinabwezerwa ku KCN. Mu college Kabuzu college of nursing. Ndinabwezerwa klasi ngolo walo. Ma sectors onse kamoyo wa munthu. Chabwino. Munthu wolumala sakwenera kuti asale mbuyo. Ndinali munthu mmodzi oti anthu amanena kuti singabereke. Pano nditana uchi. Ndikulera ndekha. Ana